Wol aardich drok hjir op it Van Harinxmakanaal by Frjentsjer. Mar it wol ek mei dat lange wykein foar ús. En we hienen hjoed noch de measte sinne fan Nederlân. Wol it wykein op in rychje settend. Jûn en fannacht buien mei kâns op tonger, soms ek wynfleagen. Is in opklearring, 10 graden en de wyn nei it westen oant súdwesten tydlik even krêftich yn it kustgebiet. Moarn ek noch in pear buien mei kâns op tonger, mar ek stadichoan wat mear sinne. En de temperatueren moarn 15 oant 17 graden, in rûnút koele dei. En de wyn, ja, dy sil matich oant krêftich wêze en dy komt dan út it westen oant súdwesten wei. Pinkstersnein, dat liket derop. Posityf, sinne, drûch waar en waarmte, 18 oant 20 graden, in noflike temperatuer. En de wyn, ek net sa sterk hear, út súdlike rjochtingen oant súdwest, swak of matich. Mar dan komt Pinkstermoandei en dat liket in swiere dobber te wurden foar de fytsers. It kin noch oars, mar foarlopich gean ik út fan rein en lichte rein. Ek wolris even in drûge perioade, foaral yn de middei. En letter yn de middei of yn de jûntiid noch in trochbrekkende sinne. Temperatueren, ja ik sei it al, dy lizze sa om en by de 19 graden hinne. En dan geane we troch nei de tiisdei en de woansdei. Is in buike, mar ek flink wat sinne en de temperatueren 17 of 18 graden. It wurdt gematigd en nei woansdei sterk wikselfallich, dus betiden wiet. We moatte moarn mar wer even yn it Pinksterwaar sjen.